26, darsu 26, du'aa'u salaatul istikhaara. Jooni non ko du'aa waɗeteeɗo ka julde istikhaara. Si goɗɗo faalaama jombude, maa jombeede, maa soodugol leydi, maa oto, maa voyaasugol, himo faalaa waɗde istikhaara, si moƴƴani mo yo Alla newin, si moƴƴanaa mo yo Alla yiilu mo watta ka moƴƴere nde woni ɗon. Ko ɗum woni istikhaara. O sela yahugol ka woɓɓe goo yo ɓe ndaaran mo, yo ɓe tefan mo. Kanko tigi o waɗana hoore makko istikhaara mo Nelaaɗo waɗaynoo on. An Jaabir, ƴettaama e Jaabir ibn Abdillahi. Qaala, wi, kaana Rasuulullahi, laatike Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'allimuna al-istikhaara, himo jannaynoo men istikhaara fil umuuri kulliha, e fiyakuuji ɗin fop. Kama yu'allimuna suurata, wano o janniraynoo men simoore, minal Qur'aani, ka Alqur'aanu. Yaquulu, himo maakaynoo, idaa hamma ahadukum, si goɗɗo e mooɗon eɓɓi, bil amri, waɗugol fiyaake, falyarka', haray ko yo waɗu rukuu, ko yo juulu, rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Kala faalaaɗo gollude gollal dagiingal, tawngal ko gollal njanal. Na wasi fokkutuɗo yahugol soodoygol tun bireedi ɗo, masalan, maa faalaaɗo lootaade, maa faalaaɗo ƴoogoygol ndiyan ka kolor, wasi o waɗanay ɗum istikhaara. Ko gollal njanal. Haray ko yo juulu darɗe ɗiɗi, min ghayril fariida, hara wonaa julde farilla nden. So o gayni, o jooɗo, o fewta qibla, o towna juuɗe makko ɗen. Nanee de moƴƴa. Summa liyaqul, refti o wi'a. On anndi si en waawi ɗum ɗo, ɗum fowtinay en shirku, ɗum accinay en shirku, yahugol karamoko baatini en bile. O jooɗo, o wi'a, Allahumma, yaa an Allah, inni mi astakhiruka, mi suɓinirii ma, bi ilmika, sabu ganndal maa ngal, wa astaqdiruka, mi taaqiranii ma, bi qudratika, sabu taaqa maa on, wa as'aluka, mi torike ma, min fadlika al-azim, immorde e ɓural maa mawnungal ngal. Fa innaka, sabu an, taqdiru, hiɗa waawi, wala aqdiru, min huunde mi waawataa. Wa ta'lamu, ko an woni annduɗo, wala a'lamu, min huunde mi anndaa, wa anta allamul ghuyub, ko an woni annduɗo ko wirnii. Allahumma, yaa an Allah, in kunta, si a laatike tun, ta'lamu, hiɗa anndi, anna hadha al-amra, no ɗee fiyaake ɗo'o, bi maana ndu muraadu ndu mi woni naatande ɗo, khayrun li, hindu moƴƴani lan, fi diini, ka diina an, wa ma'ashi, e ka ngurndan an, wa aqibati amri, e ka battane fiyaake an. Aw qaala, maa o wi'a, fi ajili amri, ka wattande fiyaake an, wa ajilihi, e ka sakkitorde fiyaake an. Haray sa anndi moƴƴere an noy ɗum, fa yassirhu li, newinanan ɗum. Summa barik li fihi, refti waɗanaa lan barki e mum. Wa in kunta, sa laatike non kadi, ta'lamu, hiɗa anndi, anna hadha al-amra, ɗee fiyaake, sharrun li, ɗee no bonani lan, fi diini, ka diina an, wa ma'ashi, e ka ngurndan an, wa aqibati amri, e ka battane fiyaake an, aw qaala, maa o wi'a, fi ajili amri, ka yaawunde fiyaake an, wa ajilihi, e ka sakkitorde fiyaake an. Fasrifhu anni, hara yiilu ɗum itta e an few. Wasrifni anhu, yiilaa lan min kadi itta e mum few. Waqdur liyal khayra, hoddiranaa lan moƴƴere nden, haythu kaana, kala ka nde woniri. Summa ardini bihi, refti welinaa lan nde. Nelaaɗo maaki, wa ma nadima, ninsaali haa hannde, man istakhara al khaliqa, on diisiiɗo Allah taguɗo on, wa shawara al makhluqina, o diisi tagaɓe. Man istakhara al khaliqa, on suɓinɗo taguɗo on, wa shawara al makhluqina, o diisi tagaɓe, al mu'minina, gomɗinɓe ɓen, wa tathabbata, o tabiti fi amri, e fiyaake makko ɗen. Fa qala subhanahu, hino Allah no daali, wa shawirhum, diisu ɓe fil amri, ka fiyaake. Kono si yeeya, fa idha azamta, si a fiɓi waɗugol huunde nden, haray fa tawakkal ala Allah, hoolor Allah. Sabu sa